Атын содондарга саха сирен быхыр соус патаньор батагы көрдүр быхыр этерете оскола састагы оларга серетер үлени буланнан ыйтар. Бу күндөргө үйрөнүүчүлөргө устук балгыняга түргөн быхарын ыылынар, онун эм сагалабыт чоңго көмөт угунан тоолак өрөк болла күннө Антонова сюжеты кар. Нюрбатағы көрдүйір бұғыр етерәт 2-12 сылтан. Арчы соконны састырын сетелік оғылыры ребілтатсылыр кейіні кітті ұқса сетімін ақты көлелер. Маны сәргі көрт осколаларын оғылырғыр үгіз профилактическай үләне ғытар. Кенелер көмелдерінен әме көрікі барамыз арас профилактационный бұ пажарнай, МЧС, спасатель өттінен барамыз оғылыры жәмедеме, нұрата қырытынартамыз. Білігіндәттен кәлбіп біт бүкенлер үлелерін, қайдақ болуқтағын, тоқтың әріқтақ болуқтағын, олары бол бақы кенлер бейеғі кәләндер, тоқтың әріқтақ болуқтағын, техника безопасности, кәлән кәпсейлер, оларын әргелдер. Нюрбатағы бұғыр көрдүйір етеретонна артшы реабилитационна кейін осқолы қолырығыр профилактическай сығылдақ өлі ғытта. Ол күрдің қолыбыр бұғытынан масығына сақалығыр төбес біткейіне анал медицинскай көмек әлердер қайдық қостыру практика бұғытынан көрдірділер. Сәретер сығылдақ өлі ғы көрі түйет осқолылардың онна артшы реабилитационна кейінтен. Оғылар оны итәчілер кәлін күттің ұлылар. Оскола, когда я делаю урок спасения, то он тут был в Гентавига, Эльбах, Ахвата, Оскола, но когда я делаю, коротко на меня управление, так как на манекене, когда я оголога бүгір үлі қанжақ барырын туына кәшәді бет. Бұ күрдің нүрбатағы көрдүйір бүгір етерәт аңардас бүгір үлінінері бол баққан қауыларға қайды түгенге сірақтақ болу туғынан сұрды түрләне әмегі ғытар. Күнне Антонова, Геннадий Матвеев, Саха телевидениеті, Нюрба.